pon. Lastarè ka'dinto, mandi'i lastarè. Dhâddhi, aèng sè nomer tello', sè daun bengkol ka'dinto, sunnat èbâli'i tello kalè. Dhâddhi, sè èbâli'i tello kalè sè gimma? Aèng sè nomer tello'. Cara mandi ka'dinto, panjhennengngan kodhu èli'-bâli'. Ngerti kah videona? Ken, ken. Sunnat èli'-bâli'. Ken, ken. Nèka. Seluruh tubuh mayit disiram dan dianjurkan dimulai dari sisi kanan, atau dari leher sebelah kanan sampai telapak kaki sebelah kanan. Pon. Kemudian dilanjutkan dengan anggota tubuh sebelah kiri. Pon. Èsèram bâgiyân kiri. Marè ka'dinto, mayyit ka'dinto èbâlik. Èpamèrèng dâ' bâgiyân kacèr. Srèt. Èpamèrèng, èsèram bâgiyân bâlâkang dâri arah kanan. Nah, èsèram. Èsèram bâgiyân bâlâkang arah kanan. Kan nèka carana. Marè èpamèrèng, dâgghi' èpamèrèng ka arah kanan. Ken, èbâlik. Nah. Oh. Èpamèrèng ka arah kanan, pas èsèram dâri arah kiri. Dhâddhi paham, ghi? Dhâddhi mandi mayyit nèka. Mandi mayyit nèka, mandi. Sèram kanan, srèt, srèt. Marè ka'dinto èbâlik. Srèt. Èsèram bâlâkanga. Srèt, srèt. Marè sanèka èbâlik polè. Srèt. Bâlâkang èsèram. Paham, ghi? Ghi, èsèram nga' nèka carana mayyit. Biyasana ghito nga' nèka napa bhunten? Nah, pon. Alhamdulillah, berarti ampon teppa'. Karena sesuai dengan prediksi dân kaulâ dari awal, napa sè bâdâ masyarakat ka'dinto ampon teppa' èstona sè ka'dinto. Panjhennengngan mompong enga', biyasana mon mayyit binè' èsoroyè napa bhunten? Bâkto nyambuwi sanèka, lo' èsoroyè? Ta' èsoroyè sakalè. Bilâ èsoroy? Lo' èsoroy sakalè, enten. Pon. Èkafanè èsoroy, enten. Bâkto èkafan lo' èsoroy. Nèka sunnat èsoroy nèka. Sunnat èsoroy. Dhâddhi orèng binè' ka'dinto sunnat èdândâni. Nah, iyâ sunnat èdândâni. Makana mon bâdâ mayyit binè' èdândâni, nèka sunnat. Mon parlo dâtengngaghi tokang rèyasa kamanten karowa. Napa? Èngghi. Sunnat èdândâni enga' nandâni orèng kamantan anyar. Sunnat èdândâni, sunnat. Ompamana ta' èdândâni, ya ta' ponapa. Nèka hokomma sunnat. Pon. Panjhennengngan mon mandi'i mayyit binè' ghi, bâdâ obu' ronto napa bhunten? Kaulâ serrèng mangghi polana mandi'i kalowarga kaulâ obu'na ronto. Mon bâdâ obu' ronto, dhuli palaèn. Karna obu' ka'dinto jhughân wajib èbhendhem. Dhâddhi manabi ta' èpalaèn, biyasana ro' bâ'â nèka èlang nèka. Dhâddhi mon bâdâ obu' ronto bâkto èsambuwi kan sunnat èsambuwi nèka. Ah, panjhennengngan mon bâdâ obu' ronto nèka èsoroy, èsambuwi èsoroy, mon bâdâ obu' sè ronto nèka dhuli palaèn. Dhâggi' mon pon marè kabbhi, mandi'i marè kabbhi, nèka obu' nèka dhuli pandi'i kèya, pamaso' dâ' kaèn kafan. Nèka hokomma wajib nèka. Wajib èbhendhem jhughân. Mon sampè' noro' bâ'â, nèka èlang dhâggi' sè ghito. Paham èngghi? Nah, nèka. Orèng binè' biyasa mon orèng lakè', karna obu'na pandâ', jarang sè ronto nèka, sanèka. Dhâddhi siraman terakhir ghellâ' bâli'i tello kalè. Siraman sè ngangghuy kapur barus otabâ daun bungkol. Pon. Setelah memandikan, lemaskan lagi, mayyit ètalyin polè nga' ghellâ' karo marè mandi. Nah, tello kalè, tello kalè. Kemudian, pon. Dihanduki, pabersè, rambut yang panjang dikepang. Nèka sunnat nèka, èdândâni. Nah, kemudian mengkafani mayit. Mayit nèka kafan enga' nèka. Langsung. Enga' nèka, ken. Ta' onèng è ka'dinto ngan apa. Bentuk kain kafan, enga' nèka. Kafan ka'dinto lèbârrâ 90 senti, ghi. Karna lèbârrâ 90 senti, maka biyasana ta' kabuwâ' bâgiyân bâu ka'dinto. Maka, kafan ka'dinto kodhu èsambhungè nga' nèka. Nèka èsambhungè ma' ta' dhâri attas ka bâbâ, èngghi mon kafanna sakonè', pas-pasan, cokop èsambhungè dhâri bâbâna bengkong sampè' è attassa bâu. Sè penting bâgiyân bâu nèka bisa èbungkos kain, tapè mon kafanna bânnya' bi-lebbi, maka èsambhung dhâri attas sampè' ka bâbâ. Paham, èngghi? Nèka èjhâi' ka'dinto, èjhâi'. Dhâddhi kafan. Mon orèng binè' du lapis nèka. Mon orèng lakè' tello lapis. Bâdâ gamis. Mon orèng binè' bâdâ gamissa. Gamis enga' ka'dinto. Enga' kalambhina patinju kona kassa'. Ah, ngalèkè kain, bellong è tengnga. Ah, enga' ka'dinto. Penyusunan kafan pria. Talè tello'. Talè ka'dinto adâ' ketentuan khusus. Ollè tello', ollè lèma', ollè pètto', ollè enga' èbubet, enga' leppet, to' ponapa. Pon. Terserah, adâ' ketentuan khusus. Sèttong, kafan sèttong. Dua, nomor tello'. Pas kemudian celana dalam. Ka'dinto bâdâ celana dalam napa bhunten? Lakè' bi' binè' padâ bâdâ. Èngghi, sè sunnat padâ bâdâ. Lakè' otabâ binè' pakè celana dalam. Tapè bânnè pakè celana dalam biyasana dhâri kain èngghi, nèka to' ghi. Nèka sè saè pakè pempes. Panjhennengngan ngobângè neng apotek, bâdâ popok dewasa. Ah, biyasana règhâna palèng sekitar 80.000 sè bâllu'. Nah, ghi. Dhâddhi nèka popok dewasa. Napa ghunana? Celana dalam ka'dinto ghunana, dhâbuna Habib Hasan, sè kaulâ ngajhi, manabi lastarè èkafanè, ma' bâdâ kotoran kalowar dhâri mayyit, maka kotoran ka'dinto lo' ngotorè dâ' kafan. Karna ghunana enga' nèka, maka mesthèna sè lebbi eppas lakar pempes, bânnè kain biyasa. Mon kain kafan tettep tembus jhuwa. Paham, èngghi? Dhâddhi ghunana pempes ka'dinto, manabi mayyit ka'dinto kalowar kotoran, maka lo' ngotorè dâ' kain kafan. Paham, èngghi? Dhâddhi mellè dâ' apotek bâdâ popok dewasa, bânnè popok na'-kana' kènè', bânnè. Popok dewasa, popok na'-kana' kènè' ta' seddheng jhuwa. Gitu. Pon. Mon binè' nga' nèka. Binè' ka'dinto è bâgiyân dâdâ nèka sunnat èsilang talèna. Mon orèng binè' sunnat èsilang. Tong. Dua. Kodhung. Gamis. Sampèr. Dhâddhi bâdâ lèma', pas celana dalam, sakèto. Bâdâ lambâ', kaulâ awwal bâdâ è Mornangka, nèka orèng kissa' mon mongkos mayyit enga' nèka kaènna. Karna kaèn ka'dinto ta' seddheng, dhâddhi èpasèrong nga' nèka, tello lapis. Nèka dâremma hokomma? Ollè, tapè ta' ahukum tello lapis. Nèka ahukum salapis. Paham, èngghi? Nah, dhâddhi ta' noro' sunnat berarti. Pon. Sudah gawe papan, gen, gen. Selanjutnya, ikatlah tubuh mayit bagian atas kepala, tangan, dan bawah kaki dengan tali yang sudah dipersiapkan sebelumnya. Tidak boleh menuliskan kalimat-kalimat Arab yang sifatnya harus dimuliakan di kain kafan, seperti Al-Quran atau nama agung Allah. Beri minyak. Kain kafan beri minyak. Allah, Engkau dekat, penuh kasih sayang. Takkan pernah Engkau biarkan hamba-Mu menangis karena kemurahan-Mu. Karena kasih sayangmu. Èberri' Kapur Barus. Nèka Kapur Barus. Èberri' Bubuk Cendhâna. Ingin nyatakan cinta. Èberri' Bubuk Cendhâna. Pada jiwa-jiwa yang rela dia kekasihmu. Pon. Kau yang selalu terjaga, yang memberi segala. Karo è pojok karo dupa. Allah. Yâ, no dupa. Rahman, Allah. Malè ro'om, malè ro'om aslinya. Allahu ya Ghaffar, ya Nurul Qalbi. Allah Rahman, Allah Rahim. Allahu ya Ghaffar, ya Nurul Qalbi. Di setiap nafas, Beri Kapur Barus. Di segala waktu, semua bersujud memuji, memuja asmamu. Kau yang selalu terjaga, Beri minyak, malè ro'om. Yang memberi segala. Nèka bi' na'-kana' èberri' sorban. Èstona mon orèng lakè' tidak sunnah. Orèng lakè' nèka sè sunnah coma tello lapis. Nèng bi' na'-kana' èberri' sorban. Nèka tidak sunnah. Ollè, ollè, tapi tidak sunnah. Allah Rahman, Allah Rahim. Èberri' gamis. Ollè, tapi tidak sunnah. Gamis ka'dinto, gamis orèng odi'. Setiap makhluk bergantung padamu dan bersujud semesta untukmu. Setiap wajah mendamba cintamu, cahyamu. Pon. Nèka kafan. Kemudian peletakan jenazah. Letakan mayit terlentang, jhâ' èpanongngep, ngghi. Tangan sedekap atau lurus, ollè èpasandhekep, ollè èpaloros. Kemudian, berikan kapas yang sudah diberi wangian kepada semua anggota sujud. Kaulâ tanya ka sampèyan, anggota sujud bâdâ sanapa? Bâdâ napa'an. Dâi, napa polè? Telapak tangan, napa polè? Lutut, napa polè? Telapak kaki, èngghi? Dhâddhi, panjhennengngan biyasana ghânto pakè kapas napa? Kapas ta-kothak nè'-kènè' karo ghi. Sè lerres kapas luka. Onèng kapas luka, sampèyan? Mellè neng apotik, ghulungan kassa'. 10.000 biyasana ghi. Lemboron kassa' ghi. Nah, ka'rowa sè lerres kapas ka'rowa. Mon kapas kacantilan nè'-kènè', ghâgghâr jhuwa. Nah, saghito. Mon kapas luka, èsabâ' saghito. Terros telapak tangan. Kaulâ ollè ngajhi dâ' Habib Hasan ka'dinto. Dhâddhi kapas luka nèka kan lèbâr, kan? Lèbâr sabâ' telapak tangan. Nèka kan ghâgghâr biyasana. Maka ngala'aghi bennang otabâ talè dhâddhi èobet. Ah, malè lo' ghâgghâr. Paham maksodda, ghi? Dhâddhi, ètèmpèllaghi dâ' telapak tangan, pas èbebbet bi' bennang, bi' bola otabâ bi' talè. Paham, ghi? Nah, nèka kapas luka. Dhâddhi dâi, telapak tangan, to'ot bi' telapak, napa hikmana? Hikmana ka'dinto ihtiroman li atsaris sujud. Kaangghuy amolja'aghi dâ' bekkas-bekkas sujud. Sè nomer dua, sè bhuto èberri' kapas. Sè bhuto èberri' kapas semua lubang yang ada di tubuh. Marèpat, èlong, lèsan, dubur, kubul, terros sela-sela jari-jari. Ka'dinto èberri' kapas kabbhi. Termasuk mon bâdâ loka, èberri' kapas. Kaulâ bâri'in ka'dinto bâdâ orèng sèdhâ karna penyakit lambung, Nèka dhâri lokanna nèka aghili terros aèng. Terros dâremma hokomma? Maka hokomma padâ bi' orèng istihadhah. Pandi'i kaadâ' pamarè, terakhir bersè'è ghellâ' lokanna pas èperban, pas èkafanè. Sakènto. Lo' ponapa? Terros aghili, Ustaz? Ta' ponapa. Nèka hokomma padâ bi' orèng istihadhah. Napa ghunana ma' bâng-lobâng nèka èberri' kapas? Ghunana malè maso' dâ' kobhurân ta' kamaso'an binatang nè'-kènè', ta' èmaso'è cacèng, ta' maso'è bilis, sakènto ghunana. Ghunana aslina nganèka. Tapè mon orèng ahli, bânnè ahli ibadah, lakar ta' èmaso'è bi' cacèng, kèng langsung èkakan dâri lowar. Naudzubillah, malar mator sadhâjâna parèng salamet. Amin ya rabbal alamin. Kelebihan kain pada bagian kepala lebih sunnah, lebih banyak daripada bagian kaki. Nèka èdhândhâni bi' na'-kana' nèka. Dhâddhi sunnat. Mayyit nèka èdhândhâni hokomma sunnat. Padâ bi' mantan. Èparèngè cella'. Èghinto lo' kapra, ghi. Nah, dhândhâni, dhândhâni. Mon parlo onjhângaghi tokang rèyasa mantan, yo. Anèka kapas loka nèka. Olatè kapas loka nèka. Nèka kapas loka. Èberri' kabur barus. Tiada satu tersembunyi, tiada satu yang terlupa. Segala apa yang terjadi, Engkaulah saksinya. Kau yang Maha Melihat, Kau yang Maha Melihat. Nèka kapas loka, lèbâr. Nah, nèka. Lèbâr. Nah, nèka kapas loka. Tapè nèka kalèro nèka, na'-kana' nèka. Jhâ' langsung ètotobhâghi ghungngowanna nèka na'-kana' nèka. Padahal kan sè maksud dâ'iyâ malolo. Bersujud kepada Allah, bersyukur sepanjang waktu, setiap nafasmu, seluruh hidupmu, semoga diberkahi Allah. Bersabar taat pada Allah, menjaga keikhlasannya. Semoga dirimu, semoga langkahmu diiringi oleh rahmat-Nya. Setiap nafasmu, seluruh hidupmu, semoga diberkahi Allah. Kami saudara. Nèka olatè. Nah, kaèn, kapas, èpatotop ghungngowan bi' na'-kana' nèka. Èstona cokop dâi, terros èlongnga bherri' èsompet kapas, la èsompet kapas. Bânnè nga' nèka, nèka kalèro nèka, ghi, jhâ' tèro. Bersujud kepada Allah. Bersyukur ya Allah, Kau jadikan kami. Subhanallahil azim. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Nèka talèna jhâ' talè patèn, ghi. Talèna talè patèn, karena è kobhurân nèka bukka'. Ya Allah, ya È kobhurân nèka bukka' sadhâjâ. Ya Allah. Dhâddhi talèna kodhu talè lor-sotan nèka. Nah, dhâddhi sakalè bukka', abukka' sanèka lho. Talèna jhâ' talè patèn. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya È kobhurân sunnat èbukka'. Mon ta' èbukka', ta' ponapa. Nèka hukumma nah. Subhanallahil azim. Pon. Mangkèn solat jenazah. Solat jenazah ka'dinto bâdâ duwâ' jenazah, bâdâ solat. Bâdâ solat hadir, bâdâ solat, mon solat hadir, jenazana bâdâ è adâ'na kita. Mon solat ghaib, jenazana bâdâ è tempat laèn, sè kita lo' bisa dâpa'. Nèka nyamana solat ghaib. Saratta orèng solat ghaib nèka lo' bisa solat hadir. Mon panjhennengngan andi' tatangghâ, tatangghâna sèdhâ, panjhennengngan sengka sè entara, jâ' ka, èsolatna dâri dinna', ta' sah, karna panjhennengngan bisa, kecuali mon pèyan sakè', "Oh, engko' sakè' dinna' satèya, lo' bisa entar dessa', semma' mon polana nèng 200 meter, tapè engko' sakè'," maka ollè orèng ka'dinto solat ghaib. Mon solat hadir, jenazana kodhu bâdâ è adâ'na, padâ bi' imam. Mon solat ghaib, ollè jenazana bâdâ è Situbanda, sè nyolatè è ka'dinto, ta' ponapa. Jenazana bâdâ è tèmor, sè nyolatè bâdâ è bârâ', ta' ponapa. Mon solat ghaib. Sunnah solat ghaib ka'dinto, solat, èngghi, solat jenazah ka'dinto sunnat tello' sof. Dhâddhi, walaupun sè hadir nèng tello' orèng, tettep tello' sof. Paham maksudnya? Dhâddhi orèng solat jenazah ka'dinto sunnat tello' sof. Langghâr nèka dâri bun lao' sampè' bun dâjâ, nèka mon 20 kan kabuwâ' kan. Tapè mon solat jenazah nèka sunnat walaupun bisa èpadhâddhi sasof, nèka sunnat èpadhâddhi tello' sof. Anapa ma' saka'dinto? Karna bâdâ hadis èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, orèng sè èsolatè tello' sof nèka maso', kemungkinan sè èmaksod Kanjeng Nabi dâri bânnya'an sè nyolatè. Tapè ulama ngala' ma'na dâri dhahirra hadis, walaupun sè nyolatè sakonè' tettep èpadhâddhi tello' sof. Dhâddhi manabi panjhennengngan nyolatè tello' orèng misal, maka tello' sof, imam, makmum, makmum. Otabâ mon ennem orèng, imam ajhijhir bi' makmum, makmum duwâ', makmum duwâ'. Dhâddhi tello', imam, makmum, makmum. Mon sè nyolatè pèttong orèng, maka tello' sof ka'dinto makmum ètto'. Imam kadhibi', makmum, makmum, makmum. Sakonè'. Dhâddhi, mon sè tello' sof makmum ka'dinto, manabi sè nyolatè minimal pèttong orèng. Mon sè nyolatè ennem orèng, maka imam manjheng, jhijhir imam ka'dinto makmum. Terros è budina imam, makmum duwâ'. È budina polè, makmum duwâ'. Dhâddhi tello' sof sareng imam saka'dinto. Dhâddhi sunnat tello' sof ka'dinto hukumma sunnat. Syaratnya sholat jenazah ka'dinto, mayit harus sudah suci. Dhâddhi, misalla panjhennengngan bâdâ ulama sèdhâ Mekkah, enga' bâmon ghinona. Panjhennengngan toro' sholat jenazah è ka'dinto, ollè tanya'aghi kaadâ', bâmon lastarè èsoccè'è napa bhunten? Mon ghi' ta' èsoccè'è, ta' ollè sholat jenazah, ta' ollè. Jika mayit laki-laki, imam sunnah berdiri sejajar pundak. Mon mayit binè', imam sunnah berdiri è tengnga. Pon. Sunnah memperbanyak jamaah minimal dalam tiga sof. Karena bâdâ hadis, "Ma min muslimin yamutu fayusalli alaihi salasatu sufufin minal muslimina illa ujaba." Adâ' orèng lakè', orèng sè èsolatè kalabân tello' sof, kecuali wajib maso' sowarghâ. Pon. Nèka tello sof ghellâ' marè jellassaghi ghellâ'. Posisi kepala mayit nèka sè serrèng dhâddhi tokaran. Saat disolati, kepala mayit jika laki-laki ada dua pendapat. Bâdâ duwâ', mayyit mon lakè' nèka bâdâ duwâ' pendapat. Bâdâ è dâjâ, napa bâdâ è lao'? Mayyit mon lakè' nèka posisina sèrana bâdâ è dâjâ, napa bâdâ è lao'? Bâdâ duwâ' pendapat. Pendapat sè pertama, banyak dari kalangan mutaakhirin menyatakan yang afdol posisi kepala mayit di sebelah kiri imam. Berarti mayit olo lao'. Sèra bâdâ è, nèka sè biyasa dipakè neng Sidogiri. Bâdâ pendapat polè, mon sè Ismail Zain Al-Makki adhâbu tettep mayyit lakè' otabâ mayyit binè' sèra dija bâdâ è dâjâ. Paham ènggi? Dhâddhi mon è ka'dinto' la biyasa bâdâ è dâjâ, jhâ' obâ olo la malè lo atokaran. Sè ka'dinto, la bâdâna bhâi, sè ka'dinto. Karna nèka coma khilafiyah. Padâ bâdâ, padâ bâdâ ulama sè adhâbuwâghi nga' nèka. Dhâddhi jhâ' tokaran. Bahkan, kèng èbâlâna bi' ghulâ, èbâlâ'â. Ajjhâ' bâkto èsolatè olo lao' lo' ponapa. Èkobhur pon olo lao' ta' ponapa. Ollè mayyit è kobhurân sèrana bâdâ lao', lo' ponapa. Tapè makruh. Kèng ghulâ kèng ngabâlâ'â tho', jhâ' kalako. Tako', yâ ènggi mon èkalako sampèyan èangghep sessat sampèyan dhâggi'. Paham ènggi? Kèng ghulâ kèng ngabâlâ'â hokomma, kèng jhâ' kalako. Mon èkalako tako' èangghep sessat. Bo, nèka tho', kèng ngabâlâ'â hokomma ghulâ. Macam-macam sholat jenazah, bâdâ sholat hadir, bâdâ sholat ghaib. Marè terrangaghi bi' ghulâ ghellâ'. Syarat sholat hadir, marè terrangaghi bi' ghulâ. Kodhu orèng sè bisa hadir. Pon. Rukun sholat jenazah padâ onèng sadhâjâ, ta' osa èjellassaghi. Pon. Mangkèn. Dalam pemberangkatan jenazah harus memperhatikan hal-hal berikut. Orèng ngater jenazah ka'dinto mayyit bâdâ è budi. Sè ngater bâdâ è ka'dinto bâdâ è budi, bâdâ è adâ'. Bâdâ budi. Sè ngater bâdâ è budi. Lo' ponapa? Tèmbhâng ta' èater. Diletakkan di depan. Lo' kèra protes mayyit nèka. Mempercepat ketika membawa mayit lebih dari sekedar jalan biasa. Namun, tidak diperkenan. Kèn, parlo èkaonèng bi' ghulâ. Panjhennengngan è ka'dinto mon èsarèyaghi dâri roma dâ' kobhurân jhâuna bhunten biyasana? Bâdâ semma' sè ghi. Kènga'è, mon kèra-kèra jhâu, mon dhân ghulâ biyasana, bâdâ tatangghâ sèdhâ, bi' ghulâ ètanya'aghi, "Kobhurrâ jhâu apa semma'?" "Oh, kobhurrâ bâdâ è kassa'." Bi' ghulâ èpatabâr. Mon ghellem, ko' mayyitta èbuwâ'â pickup pondhuk. Sè ka'dinto. Otabâ mon ta' ghellem, sèwa'aghi ambulan. Neng puskesmas, palèng nyèwa 200.000. Sèwa'aghi ambulan, mon ta' ghellem. Mon ghellem, ngènjhâm pickup pondhuk, mayyitta, jenazana èkèbâ pickup. Anapa? Karna mon jhâu, nèser sè mèkol. Paham? Mon sè mèkol orèng kaennem, ajâ jhâ' atolè, sè atolè sè bâdâ motoran kabbhi jhuwa. Nah, paham ghi? Bânnè bhângsana kèyaè, mon bhângsana Kè Fahri, sè mèkol, bânnya'an sè mèkol la, tèmbhâng sè jhâ' atolè, rè' èrebbhu' bi' orèng. Mon parlo sè mèkol abit, èosèr bi' kancana. Karna bânnya'an sè mèkol, mon bhângsana bâ'-abâ'ân, jhâ' cem-macem. Sè mèkol kaennem, iyâ jhâ' atolè, amobilan kabbhi sè budi jhuwa. Paham maksodda? Dhâddhi mon ghulâ, mon jhâu, bi' ghulâ lakar èpatabâr, ngènjhâma pickup pondhuk gratis, apa nyèwa ambulan dâ' puskesmas. Anapa nèser sè mèkol? Paham ènggi? Nah, mon bhângsana kèyaè, ta' osa. Mon bhângsana kèyaè, bânnya'an sè mèkol la santrèna. Nah, ta' osa ajhâlân, wah. Sampè' ka kobhurân, orèng ta' osa ajhâlân, bisa dâpa' mayyitta karna bânnya'an sè mèkol. Mon bhângsana bâ'-abâ'ân, angoran nyèwa ambulan, nèser sè mèkol, sè ka'dinto. Nèka ghun lumaènga. Kan lari-lari. Jika tubuh mayit dikhawatirkan berubah, maka hukumnya wajib dengan lebih cepat. Adapun orang yang memikul adalah orang laki-laki, sekalipun bagi mayit perempuan. Perlu diketahui bahwa mengantarkan jenazah bagi orang laki-laki adalah sunat dan makruh bagi orang perempuan, termasuk memikulnya. Cara membuat kuburan sesuai dengan keterangan yang terdapat dalam kitab-kitab Al-Mu'tabarah. Batas minimal galian kubur adalah menggali tanah yang sekiranya dapat menyimpan tersebarnya bau busuk dari tubuh mayit, serta aman dari gangguan binatang buas. Sedangkan ukuran lubang mayit sebagai berikut: panjang sesuai dengan tinggi mayit, dalamnya kuburan kira-kira 170 sentimeter. Nèka sè ideal. Mon ca'èpon kètab, dhâlemma kobhurân nèka 170 senti, otabâ orèng ka'dinto manjheng ètambâi ajhângngo. Nèka sè sunnat nèka nèka. Tapè, ompamana tanana ghâli, la sanemmona tana, sakènto, paham, ghi? Kaulâ toman èonjhâng jenazah, nèka kobhur nèka ghân bâbâna dhâdhâ. Bi' kaulâ tanya, "Ma' nèngkè', anu, Kèyaè, bâto bâbâna?" Ghi pon, kaulâ lo' bângla protes, tako' sorongan dâ' kaulâ. Pon, sè penting lo' èkoro', sè penting tana ka'dinto bisa apa ya? Bisa notopè bâuna, sabâb mayyit kan bit-abit bucco' karna bâu. Ya, mon nèngkè' sara, bisa keluar bâuna sè ka'dinto. Nah, di sè ka'dinto. Sedangkan yang dianjurkan adalah seukuran tinggi manusia dewasa. Ghi' bhuru nèka bâdâ lu-bâllu, ghi. Dengan mengangkat kedua. Onèng lu-bâllu, napa lu-bâllu biyasana? Ah, nèka sunnat èbâca'aghi surat "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Wa ma adra, nèka sunnat bâca'aghi pèttong kalè. Nèka è ca'èpon è kètab, nèka èkawaris lo' èsèksa mayyit ka'dinto. Nah, dhâddhi ngalla'aghi lu-bâllu, ya, keluargana sè maca'aghi. Mon orèng laèn ta' kèr-pèkkèran, "Dinah arapa sèksa? Jhâ' bân cè' sarang sengko'." Tako' nganèka. Gitu. Nah, keluargana ngalla'aghi, bâca'aghi surat "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Nèka nèng kètab Fathul Allam èsebbhuttaghi èkawaris lo' èsèksa. Paham, ghi? Pon, mon nabi panjhennengngan ghellâ' kan bâdâ keterangan, è kafan ka'dinto lo' ollè ètolèsè ayat-ayat Qur'an, ghi. Manabi panjhennengngan andi' ijazah dâri ghuru, misalla, "Cong, mon bân keluarga matè, bherri' kafan, bherri' rèya," maka ollè ètolèsè, tapè ètolèsè ngangghuy aèng. Dhâddhi ngala' aèng, janggrep astana panjhennengngan tolèssaghi. Sabâb mon aèng kan ta' abekkas. Kerrèng dhâggi' tolèssa ampon èlang sèttong. Adapun bentuknya, bila tanahnya keras, dalam arti tidak mudah longsor, maka lebih baik berbentuk liang lahat, yaitu menggali bagian bawah sisi barat dari lubang kubur, sekiranya cukup membaringkan mayit. Namun bila tanahnya lunak dan mudah longsor, maka lebih baik berbentuk liang cempuri atau membuat lubang di tengah, sekiranya cukup membaringkan mayit. Dan pada sisi kanan dan kiri diberi batu. Dalam prosesi penguburan mayit lebih utama dilakukan pada siang hari, kecuali bila tubuh mayit dikhawatirkan berubah, maka wajib mengubur pada malam hari. Adapun cara meletakkan mayit ke dalam kuburan sebagaimana berikut. Letakkanlah keranda di arah kaki lubang kuburan. Kemudian mayit diangkat dan dimasukkan dengan pelan-pelan dari arah kepala. Sedangkan yang menerima adalah orang laki-laki. Nèka ganjil. Yang memasukkan ke dalam kuburan dianjurkan berjumlah ganjil. Ketika memasukkan mayit, disunatkan membaca doa, Pèpèna èbukka', malè nyèddhing ka tana, sunnat. Ompama ta' èbukka', ghi' ta' ponapa. Kemudian, mayit diletakkan pada tempat yang sudah disediakan, menidurkan pada sisi lambung kanan, serta wajib menghadapkannya ke arah kiblat. Wajah dan kedua kaki mayit sunat disandarkan ke dinding kuburan, mirip orang ruku'. Jangan lupa untuk memberi penyangga dengan batu atau lainnya agar tidak terlentang. Dan di bawah kepala mayit hendaknya diberi batu bata. Jika mayit sudah berada dalam liang lahat, hendaknya ikatan kafan bagian kepala dibuka. Semua ikatan dilepas, bânnè bagian kepala tok. Lalu pipi mayit ditempelkan ke tanah sebagai isyarat bahwa dia sangat hina dan sangat membutuhkan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Oh, gen, gen, gen. Dalam pemberangkatan jenazah harus memperhatikan hal-hal kira satu jengkal dua lip. È ka'dinto bâdâ adzanna biyasana, ghi? Ghi, ngèrèng. Èadhân lo' ponapa, lo' èadhân lo' ponapa. Lalu, lubang kubur ditimbun dengan tanah dan ditinggikan kira-kira satu jengkal 25 sentimeter. Sunnah memberi batu nisan di atas kuburan mayit dan diletakkan di sebelah kepalanya. Namun, menurut Imam Mawardi, juga disunatkan meletakkan batu nisan di sebelah bagian kakinya. Menulis nama si mayit pada batu nisan tersebut hukumnya makruh, kecuali untuk kuburan para nabi dan orang-orang soleh. Ghi bhuru èjellassaghi nolès maèsan hokomma makruh, kecuali pasarèna kèyaè otabâ orèng-orèng soleh. Nèka. Tapè, mon can kaulâ, angoran ètolès. Lebbi baik èto, anapa? Sabâb mon ta' ètolès, èlang na' potona. Parcajâ. Nah, sabâb èngghi mon lambâ' kan orèng bân Kemmès sorè nyerasè. Mon mangkèn orèng na' potona marantau molè kan sataon sakalèyan. Mon pattong lo' ètolès, begitu entar kobhurân ta' ètemmo bângatowana, molè apa terros nyerasè? Lo' kèra molè, ma' tadâ' ta' bângatowa, wis molè bhâi la kan sanèka. Maka tettep angoran ètolès, malè na' potona onèng jâ' kobhurânna bângatowana orèng bân tang emba rèya lambâ' sakènto. Dhâddhi, can kaulâ tettep maslahatan ètolès, karna malè na' potona bisa nyerasè sakènto. Mon ta' ètolès, èlang, èlang. Kaulâ taon 2006 bâdâ è Mor Nangka, è ghir-pèngghir compo' nèka bânnya' pattokan. Bâdâ kobhurân, bânnya' pattokan. Mangkèn la èlang pon rata. Anapa ma' rata? Karna adâ' na' potona. Karna adâ' tolèsna. Mon bâdâ tolèsna kan ètemmo, orèng na' potona sapa, sakènto. Kuburan sunnat ditaburi bunga atau Sunnat èsèram, ghi, marè ngobhur sunnat èsèram aèng, walaupun marè ojhân. Meringankan pada mayit. Anapa ma' sunnat? Nèka tafa'ulan èkawaris orèng sè ahli kobhur nèka parèng cellep è alam kobhurân. Sunnat èsèram. Tanah kuburan itu walaupun marè ojhân dengan air hujan. Setelah proses menguburkan telah selesai, Pas ètalkin, talkin nèka dâri bârâ' adhep ka tèmor. Karna nalkin nèka abu-dhâbu bi' mayyit. Dhâddhi, nalkin nèka orèng nèka bâdâ è bârâ'na adhep ka mayyit. Sakènto. Pon ngèrèng manabi bâdâ sè ètanya'aghina, èyatorè. Lastarè sadhâjâ. Ngèrèng. Èngghi ngèrèng. Nèka, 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 mik nèka. Mik nèka. Ghellânon, ghellânon. Ngèrèng, ngèrèng. Langsung bhâi, ta' osa angghuy, pon. Nah. Ghi, akadhi sampon kita ketahui bahwa arkanus sholat nèka sab'ata asyarah secara umum tadi. Nèka è antarana nèka bâdâ al-qiyamu alal qadiri. Nèka akadhi sampon èconto'aghi sareng Bapak Kiai Ghi Buru, bahwa bâdâèpon orèng nèka ampon la seppo sè sakènga berangkat dâri compong dâ' masjid nèka bisa. Oke. Tapè ternyata bâdâ di antara salah satunya orang kènto èngghi lo' patè seppo. Manabi berangkat ka pasar nèka ghi' ghâdhuwân panyakèt nyèlo. Manabi berangkat ka pasar nèka bânnè ka masjid nèka bisa. Tapè sementara manabi asholat kènto, asholat atojjhu dâ' korsè. La nèka untuk ruku' sareng sojud kènto isaro kènto. Oke. Nèka nomor sèttong. Nèka orèng binè'. Èngghi manabi sè la ghâdhuwân panyakèt nyèlo nèka èngghi manabi walaupun ka pasar kènto bisa, èngghi ajhâlân nèka semmo èyèrèt kènto sokona. Ghen, èjâwâb kadâ'. Kapan, sanèka pertanyaanna. Kapan orang yang bisa berdiri boleh sholat dengan duduk? Nèka pertanyaanna, ghi. Bilâ orèng ka'dinto èstona manjheng bisa. Mon èpaksa'aghi manjheng bisa. Tapè ollè orèng sholat duduk. Napa okoranna? Okoranna orèng nèka mon sholat bi' manjheng bisa èlang husu' karna sakè'. Bisa èlang husu' karna yèng-kellèyèng. Misalnya orèng enga' mon sholat lambâ' ghi' jhâmanna pèra' ghi. Mon teppa' bânjir rajâ, kan mon asholat ayang-buyang kassa' mon è kapal. Maka orèng ka'dinto èstona manjheng bisa ategghu'ân, tapè orèng nèka ollè sholat bi' toju'. Tapè mon adâ' udzur ka'dinto, maka orèng nèka tettep wajib sholat ambi' manjheng. Termasuk orèng mon lo-nyèlo, rematik misalnya ghi. Karna orèng seppo, rematik kènto. Mon manjheng abit nèka sakè' misalnya. Maka ollè bi' toju' ka'dinto, sakènto. Tapè ta' ollè toju' dâri awal, mon dâri awal ghi' bisa manjheng, kodhu manjheng, sakènto. Sujudda wajib sujud samporna. Dhâddhi mon lakar orèng nèka terro sholat bi' toju', saèyan toju' è bâbâ, jhâ' toju' è korsè. Sabâb nèka sujud rèpot nèka. Sujudda ta' bisa samporna saka'dinto. Ngèrèng. Nomor 2, kènto masalah sholat toju'. Sholat toju' kènto sebagaimana yang kita insyaallah ampon èkonèng bahwa toju' kènto bâdâ empa' macem. Bâdâ iftirash, bâdâ tawarruk, bâdâ tarabbu', bâdâ tamaddud. Kènto di antara salah satu toju' kènto sè lebbi afdhal ka'dimma? Napa ngangghuy sè kongangnga orèng ka'dinto? Aslina sè kongangnga orèng, tapè sè afdhal mon bisa pakè iftirash, kènto. Oh, iya. Mon bisa, mon ta' bisa sè kongangnga, bisa jur-ngonjur ollè, ano, sèlah ollè, tawarruk ollè, kasokan. Iya. Kènto. Kènto nomor 3. Nomor 3, Dèng. Iya. Nomor 3 kènto pertanyaan dhân kaulâ berkaitan kalabân bârâpon sholat jamaah takdim, jamaah ghi. Seperti sè èconto'aghi, seperti dhân kaulâ nèka ngèrèng mantan, nèka ba'da dhuhur kol 2 nèka dâ' Bino, kèma ghi Bino. Ghi Bino. Ghi jhâu nèka. Ghi jhâu. Lah, terus èpon ghellâ' nèka bisa abhâjâng jamaah lil hajah. Ghi, bhender. Nah, terus abhâjâng jamaah neng compo' jamaah takdim, ketika asar ghi la èpakompol ghellâ'. Lah, ketika maghrib kènto la dâpa' ka compo'. Lah, ca'èpon katerrangan Pak Yai ghellâ' nèka untuk jamaah takdim neng maghrib isya nèka bisa. Bisa. Dhâddhi padahal kènto la dâpa' ka compo', kan? Mon la dâpa' compo' lo' bisa. Maksud kaulâ sakènto. Ghi, ghi. Mon maghrib panjhennengngan bâdâ è jhâlân, maka panjhennengngan ollè ta' sholat maghrib, tapè maghribbhâ jama' ta'khir. Wis, engko' maghribbhâ jama' ta'khir. Ternyata kendaraan ka'dinto ceppet, ghi' ta' isya ampon dâpa', ya wajib sholat maghrib. Ta' ollè jama' ta'khir, sakènto. Ghi. Ghi. Ngèrèng. Salah pengertian mungkin. Ghi, manabi panjhennengngan, wis, anu, pompong bâdâ è jhâlân, jama' takdim satèya, isya bi' maghribbhâ. Panjhennengngan sholat è jhâlân, jama' takdim, lo' ponapa. Ternyata dâpa' compo' panjhennengngan ghi' maghrib, ampon marè sholat maghrib bi' isyan sè ka'dinto. Ghi, ghi, ghi. Ghi, ngèrèng. Nomor 4. Nomor 4 kènto neng masalah sholat jenazah. Kènto manabi dhân kaulâ ta' kalèr, è dâlem masalah urusan ngolok salam nèka lil muktamad kènto. Lo' ètambâi wabarakatuh. Ka sholatil fard seperti biasa, guys. Èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi. Èngghi. Ternyata sè kalakon kènto ètambâi wabarakatuh. Lo' ponapa? Lo' ponapa? Afdhal ka'dimma, guys? Ah, manabi afdhal. Afdhalan dimma Tijani? Dimma Tijani? Hah? Tambah wabarakatuh. Sè afdhal tambah wabarakatuh. Èngghi ompamana kènto kapra èberri' wabarakatuh, ta' ponapa, sakènto. Èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi, nomor 5. Nomor 5. Lo' ponapa? Penting. Neng masalah kain kapan, ghellâ' bisa. Kan manabi rèng lakè' kan bâdâ beng-terebeng, ah. Ghi. Sehingga manabi ompamana lo' kodhu anu, ghi, lo' kodhu padâ. Dalam artian, ompamana nyabâ' anu nèka sè kènto duwâ', sè kènto sèttong, atau Orèng lakè' binè' padâ nèka bâdâ sambungnga. Ghi. Bânnè orèng lakè' sè ta' kabuwâ'. Dâddhi pertanyaan sè ghun nang orèng lakè'. Oke, sè orèng lakè'. Ghi, ghi. Aslina orèng lakè' sabâ' kanan tok kabbhi ollè, sambungnga ka sagi. Ghi. Sabâ' kanan kabbhi ollè, sabâ' kiri kabbhi ollè, selang-seling ollè. Ghi. Kèng sè sunnat ka'dinto mon orèng lakè' padâ bi' ngangghuy sarong. Sarong ka'dinto mon orèng lakè' nèka sè èleppet kadâ' sè kiri napa sè kanan? Sè kiri, ghi? Iyâ. Dhâddhi lapis pertama, sè palèng attas karo kiri kaadâ', baru kanan. Lapis berikutnya, kanan kaadâ', baru kiri. Lapis sè terakhir, kiri kaadâ', baru kanan. Iyâ. Paham, ghi? Iyâ. Nah, dhâddhi nèka orèng lakè'. Mon orèng binè' sabhâligghâ. Orèng binè' kan du lapis. Iyâ. Orèng binè' mon asarongan, kiri kaadâ', kanan kaadâ'? Kanan kaadâ', ghi. Nah, maka orèng binè' ka'dinto lapis pertama, kanan kaadâ', baru kiri. Lapis berikutnya, kiri kaadâ', baru kanan, sè ka'dinto. Iyâ. Nomer lèma' kènto. Ghi. Nomer lèma' kènto, bâdâ orèng kasèdhâ'ân, sèdhâ nèka neng malemma. Nèka niyat èperpotaghi lagghu' kol 8. Ghi. Dhâ' nèka sabâgiyân bânnya' kadhâng la lebur sè èkaadâ', la pandi'è satèya, soccè satèya, nyaman lagghu' majângngaghi. Dhâ' sabâgiyân dhâbuwân dhâri ghuru dhân kaulâ, nèka manabi èperpotaghi lagghu', nèka adusing lagghuna sopajâ mayyit kènto lo' dhuli abâu, lagi masè èpondhur kan, sè lebbi afdol kan. Manabi aslina sè afdol ka'dinto lebbi aghâlluwaghi nyeppetaghi mandi'i. Tapè mon tojjhuna kaangghuy malè ta' abâu, ta' ponapa. Karna mon abâu bisa dhâddhi fitna ka'dinto, sanèka lho. Oke, oke. Sabâb mon mayyit abâu bisa dhâddhi fitna. Maka manabi ngolatè maslahat ka'dinto, saè ompamana èpandi'i pagi sè ka'dinto. Karna kaangghuy narè' maslahat. Sè parlo èbahas polè èstona, manabi bâdâ orèng matè dhâri Jakarta, nèka wajib èpandi'i Jakarta. Oh, oke, oke. Ta' ollè èpandi'i ka'dinto. Anapa ma' sè ka'dinto? Karna mon èpandi'i ka'dinto, nèka hak wajib orèng Jakarta nèka èlang. Karna orèng Jakarta wajib mandi, kan? Iyâ. Nah, ma' ta' mandi, nèka dhusa orèng Jakarta nèka, sanèka. Karna mayyit nèka èpandi'i ka'dinto. Ka'dinto. Dhâddhi nèka sè parlo èbahas. Nah, mon orèng matè è parantauan, nèka wajib èpandi'i è parantauan. Èsolatè baru èbâkta ka'dinto. Sanèka. Manabi ghellâ' kaulâ lo' bisa ajelassaghi karna mengandung maslahat. Sabâb mon mayyit nèka sampè' bâu, tako' dhâddhi, sabâb orèng awam nèka rèpot. "Oh, bâu mayyitta, dâ' sabârâng bâdâ dhâggi' nèka," sakènto. Ghi. Ghi nomer pètto' kènto. Ghi, ngèrèng, ngèrèng. Ghi, sapora kènto. Lo' ponapa, ngèrèng? Masalah bersè mayyit, ngadusè mayyit, ghi kadhâng-kadhâng nèka kan orèng binè' nèka. Biyasana sè mandi nèka sambi mandi, sambi ca'-bâca'an, ghi, adzikir. Nèka kèngèng napa bhunten? Makruh. Oh, makruh. Dhâddhi orèng ca'-bâca'an, dzikèran neng tempat najis, nèka kan najis bâbâ kan? Ghi. Nèka hokomma padâ bi' ca'-bâca'an adzikir è dâlem jeddhing. Hokomma makruh. Dhâddhi sè saè ta' ca'-bâca'an èstona. Sakènto. Tapè mon ta' ca'-bâca'an arasanan tatangghâna dhâggi' jâ. Sakènto. Ghi, ghi. Ngèrèng, ngèrèng. Ghi, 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 sè terakhir insyaallah kènto nang masalah Isradul Mahid. Èngghi. Kènto sangat parlona dhân kaulâ. Artinya seandainya nang waktu-waktu bila-bila bâdâ papangghiyân kadhi nèka. Ngèrèng, mon bâdâ muslimat, ta' osa papangghiyân bânnya' nga' nèka. Mon bâdâ panjhennengngan andi' muslimatan 20 orèng, ampon la, anu, ebel dhân kaulâ. La ta' osa salam, ya, ta' osa. Ma'-semma' kaulâ kènto. Palèng bensin abi' 20.000 lo' mabi' nèka. Sacangkir palèng. Semma' kaulâ. Ghi, buktèna ghellâ' kèsa. Èparèksa lo'. Nah, kaulâ, èstona ghi, mon atè kaulâ, lebbi suka'an nerrangngaghi masalah haid. Anapa? Karena fardu ain. Mon masalah tajhiz nèka, napa sè bâdâ kan insyaallah pon teppa' kabbhi sanèka lho. Tidak, ta' mapeccè' dâ' fardu aina. Tapè mon masalah haid nèka, meccè' dâ' parkara yang fardu ain, sagitu. Ngèrèng. Oke, mator sakalangkong dhâri dhân kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng, tanya'aghi, baca, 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 baca. Ala, na, ya, pome mayit kana' kènè' ka'dinto. Nèka napa sebelum, napa pertama, napa salastarèna mandi ka'dinto? Bebas, salastarèna boleh, sebelumma ollè. Karena mandi ka'dinto ta' kodhu urut. Èngghi, paham èngghi? Tayamum. Èngghi, tayamum nèka marè mandi kèngèng. Nèka bâdâ pertanyaan sanèka. Na'-kana' kènè', mon ghi' bâdâ kulupa, mon èpandi'i kan ta' essa kan, bâgiyân kulupa kassa'. Dâ'emma solusina? Solusina èpandi'i pamarè pas ètayamumè. Ollè ètayamumè kaadâ', baru èpandi'i. Kèngèng. Bisa èbâlik. Karena rukunna mandi'i ka'dinto ta' kodhu aurut. Pon, bâdâ polè pertanyaan, ngèrèng. Empon, ta' osa keburu, santai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè partama, kadhi ponapa carana mandi'in mayyit sè matè kebakaran otabâ matè kobong? Ano, nèka ta' osa èpandi'i, tapè cokop ètayammumi. Oh, dhâddhi mon kèra-kèra èpandi'i ka'dinto bisa rosak mayyitta, maka cokop ètayammumi. Sakènto. Èngghi. Èngghi. Èngghi, mator. Sè nomer duwâ', ghellâ' neng bâssowan sè terakhir ka'dinto ècampor kapur barus otabâ daun bukol. Èngghi. Kadhi ponapa manabi sèraman sè terakhir ka'dinto èsèram kalabân aèng kom-koman sè kom-koman sè mabânnya' ka'dinto, Kèyaè? Èngghi. Kom-koman nèka napa? Aèng kembhâng. Oh, aèng kembhâng. Èngghi. Dhâddhi manabi aèng ka'dinto, èstona ano, hikmana daun bukol ka'dinto padâ bi' kapur barus. Napa hikmana? Untuk pengawet. Dhâddhi daun bukol nèka untuk, dhâddhi mayyit ka'dinto lo' dhuli bucco'. Kaulâ ta' onèng hikmana daun pandan napa padâ napa bhunten sakènto. Dhâddhi manabi aèng nèka èbâghâ kembhâng, sè penting aèng ka'dinto tettep aèng mutlak, ta' masalah. Sè masalah ka'dinto manabi ampon dhâddhi aèng pandan, baru ta' sah. Artèna sampè' ro'om, tèng. Enten, ro'om tok nèka lo' masalah. Sè penting sè nèka lho. Manabi bâdâ aèng, ghi, aèng ka'dinto èberri' tè sareng panjhennengngan. Pas coklat, tapè orèng ghi' ngoca' nèka aèng kacamporan ètè, nèka kan aèng mutlak nyamana. Tapè manabi orèng pas ngoca', "Aèng apa, jiyâ?" "Aèng ètè," kan berarti bânnè aèng. Walaupun ro'om lo' masalah, sè penting tettep mutlak. Sakènto. Enten lo' masalah, lo' ponapa. Èngghi, mator sakalangkong. Èngghi. Ghâlènon kènto, Kè. Ngèrèng. Pertanyaan sè pertama èngghi ka'dinto, ketika ngangka' mayyit, kan èanjurraghi maos, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah." Èngghi. Nèka sè saè napa ketika èangka' kaangghuy èpandi'na otabâ èangka' kaangghuy èaterraghi dâ' alam kobhur? Padâ maca nèka? Padâ maca? Kadhâng, èngghi. Kaulâ bâgi kèng mon la èangka' ka kobhur. Èngghi. Sakènto. Èstona padâ maca ka'dinto. Èngghi. Èngghi. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto, bilâ ompama mangghi kafan sè langsung bisa nutupin, lo' osa jhâi', Kè. Èngghi. Lo' osa. Saè. Saè, ta' osa jhâi', ta' osa sambung. Èngghi. Mon nabi panjhennengngan mangghi kafan sè 150 senti, bhender kan? Kafan mangkèn sè 150 senti, lo' osa jhâi'. Ghellâ' conto sè jhâi' kassa' karna kafanna sè umum 90 senti, gitu. Èngghi. Èngghi. Sè kapèng tello' èngghi. Èngghi. Sè kapèng tello', ketika mandi'in mayyit, baik lakè' otabâ binè', bân sanoghin ka'dinto kan sesuai mahram èngghi. La nèka manabi maosin burdah neng kalèlèng sakènto, kalèlèngnga tabir, èngghi, pamaosin paosan burdah. Èngghi. Baik neng sakalèlèng ghellâ' tempat pemandian mayit otabâ neng amper. Èngghi. Kenapa ka'dinto? Mon neng amper lo' masalah. Sè ètanya'aghi ghellâ' sareng beliau ka'dinto, nèka dâ' remma hokomma maca dzikir neng tempat pemandian jenazah. Nèka hokomma makruh. Anapa? Karna tempat ka'dinto ahokom najis sè bâbâ. Bânnè mayit sè najis, tapè kassa' tempat sè najis. Maca dzikir neng tempat sè najis hokomma makruh. Mon neng amper adâ' masalah. Maca burdah è amper mandi ta' maca lo' ponapa sè ka'dinto. Èngghi. Ngèrèng. Makruh, ghi, maksudnya ta' haram. Ompama bâdâ orèng maca, ghi ta' ponapa, sè ghito maksud kaulâ. Tako' neng adat ka'dinto lebbi biasa maca, bi' pas panjhennengngan èlarang, tako' dhâddhi fitnah, sè ghito. Sabâb hukum adat nèka kadhâng lebbi kuat daripada hukum syariat, sè ka'dinto. Ngèrèng. Ghellâ' Kèyaè. Ngèrèng. Nèka bâdâ pertanyaan. Dâ' ka'imma manabi bâdâ mayyit nèka asemmèr otabâ ngangghuy cèt, sakèrana cèt nèka lo' bisa maso' ka aèng. Kèn, ècèt nèka semmèr apa cèt? Mon semmèr lo' masalah. Manabi cèt? Mon ècèt kodhu èkerrèk. Mon ècèt. Tapè bâdâ mayyit pakè cèt. Lo, terro tasawur nèka ghi'ân. Oh, teppa' ngècèt labu misal lagi. Ya, mon ècèt kodhu èbersè'è. Manabi sakèrana cèt nèka lo' bisa èbersè'è. Lo' bisa? Saking bânnya'na ngècèt, lo' malarat dâ' nèka. sè mersè. Napa? Enten, manabi cèt nèka bherri' mènnya' bisa, nya' gas bisa. Èngghi. Lo' bisa, kaulâ ghi' tasawur, cèt lo' bisa èkerrèk nèka, kaulâ ghi' ta' bisa ano, ghi' ta' bisa memahami sanèka lho. Bhunten nèka neng obu' kan mala'. Oh, obu' ghi? Èngghi, obu'. Manabi obu', mon èpaham panjhennengngan semmèr, mon semmèr lo' masalah. Tapè mon paham sampèyan cèt, adâ' mayyit obu'na cèt nèka tadâ', kecuali orèng nèka cacangrep ka cèt. Nah, dhâddhi mon manabi kèng cèt neng obu', insyaallah ghi' bisa èbuwâng kalabân nya' gas, lo' masalah. Sabâb nèka termasuk manè' ka'dinto mon cèt. Mon semmèr, bânnè. Mon semmèr, bânnè. Ka'dinto bâdâ sè asemmèran, ghi? Lakè'? Adâ'. Dâremma hokomma semmèran? Dâremma hokomma semmèran? Mazhab Syafi'i haram, mazhab Hanafi ollè, makruh. Kapèng dua, ya. Nomor dua, ngèrèng. Nèka biyasa kaulâ ngoladhi neng compo'. Nèka kabiyasaan-kabiyasaan kadi manabi mamaso'aghi mayyit ka kobhur. Nèka biyasana ta' ollè èto'ot. Sareng manabi ngobhurin mendhem mayyit nèka, landhu' nèka ta' ollè mèrèng, kèpon dâ' nèka. Oh, nèka anu. Nèka hukum syariat dâ' kèmon. Nèka anu, mitos ghi, mitos. Manabi mitos, lo' osa bahas. Karena masing-masing kampong bhidhâ mitossa. È ka'dinto mungkin nga' nèka neng Mancengan laèn ka'dinto. Anu, adâ' hukum bi' syariat ka'dinto. Èngghi, mator sakalangkong, ngghi, ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ruhul mayyit mu'allaqun bidainihi, kan bâdâ sanèka, Ustaz, ngghi? Ngghi. Ngghi. Untuk masalah otang nèka kan wajib disegerakan. Ngghi. Kadhi napa manabi otang bubuwân, Kè? Otang bubuwân nèka masalahèpon banyak. Otang bubuwân, ngghi. Èngghi, nèka bubuwân ka'dinto khilaf ulama, ghi. Mon adat è ka'dinto terbiasa èangghep otang, maka dhâddhi otang. Mon adat è ka'dinto èangghep dhâddhi sombhângan, maka dhâddhi sombhângan. Tergantung adat ka'dinto. Mon adat ka'dinto dhâddhi otang napa bânnè? Otang. Mon otang, maka otang mayyit nèka. Maka nèka wajib èserra'aghi dhâri tirkatul mayyit, saghito. Mon otang bubuwân, kan nèka otang kan, ghi? Nèka mesthèna urusan jatuh tempo, panjhennengngan andi' otang ka kaulâ, ghi. Andi' otang 5.000 misalnya. Wajib nyerra taon dâteng misalnya, ghi. Pas sampèyan nyerra ka kaulâ mangkèn, ollè napa bhunten? Ollè. Dhâddhi, termasuk bubuwân ka'dinto mon lakar ahli waris nèka orèng, jhâ' bapa'na nèka, rèng seppona nèka ghâdhuwân otang bubuwân, karè nyadhât. Orèng andi' otang ka fulan, kèng entarè, ya, otangnga tang bapa'. Jhâ' nantè amanto nèka, mon adâ' amanto tako' 10 taon sè bhâkal dâteng saghito. Paham, ghi? Nah, enga' nèka, urusan jatuh tempo nèka. Ngèrèng. Ghellâ' sè pertanyaan anu, HP, baca, baca. Baca. Bâdâ HP, bâdâ bânnya'. Dimma ghellâ'? Ngèrèng, ngèrèng. Èngghi, manabi mengenai tahlilan ka'dinto. Akadhi tahlilan ka'dinto, emma-ka'emma, terlalu. Ada baterainya nèka. Ada baterainya nèka, nèka, nèka. Ngèrèng, ngèrèng. Mengenai konsumsi tahlilan, ya. Bânnya' neng sebagian daerah, anèka lastarèna sabellunna mayyit èkobhurraghi, anèka bânnya' konsumsi, empon. Sareng salastarèna dâ' nèka, rèng seppo sè adhingghâl nèka adhingghâl ana' yatim. Lastarèna ghânèka jhughân harta warisanna nèka ghi' lo' èbâgi. Akadhi ponapa hukumma tahlilan dan sebagainya? Bân polè anèka bânnya' kadhâddhiyân è pong-kampong ka'dinto dhâddhi otang manabi tahlilan. Kadhi ponapa penerapannya sè bhâghus, ya? Dhâddhi otang nèka maksodda dhâmma? Kèn, sanèka. Dhâddhi konsumsi tahlilan ka'dinto ta' ollè èkala'aghi dhâri tirkatul mayyit, manabi mayyit ka'dinto ahli warissa bâdâ sè mahjur alaih, ana' yatim, ghi. Dhâddhi manabi ahli warissa bâdâ sè mahjur alaih, maka konsumsi nèka ta' ollè èpondhuttaghi dhâri tirkatul mayyit kecuali sapertellon. Dhâddhi mon tirkatul mayyit nèka 1 juta, maka sè ollè ghâbây tahlilan neng 300.000 sapertellon. Èkiyasaghi kalabân wasiat. Wasiat nèka kan sè ollè sapertellon, kan? Nah, sakènto. Dhâddhi mon tirkatul mayyit nèka bâdâ ahli waris bâdâ sè yatim, maka sè ollè èghâbây tahlilan namong sapertellon, salebbina ta' kèngèng, sakènto. Mon sampè' tang-taotang, nèka lakar tradisi sè parlo anu, ghi, diluruskan sè ka'dinto. Dhâddhi mon orèng lakar lo' andi', lo' ghâdhuwân, lo' mampu, tahlil sederhana, sakènto. Jhâ' maksa'aghi. Ghântelon, ghi. Ah, tergantung adat èstona. Ah, mon orèng ka'dinto orèng sè mampu, soghi, masè nyambelli sapè bân arè, ta' ponapa. Tapè mon orèng nèka lo' ghâdhuwân, napa polè bâdâ na'-kana' yatim, nèka jhâ' maksa'aghi. Mungkin saka'dinto. Ngèrèng, napa polè? Ghi, ghi. Nèka, anu, sambi dhâ'âr, sambi dhâ'âr, tako' bâdâ kowana. Ghi, ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng, ngèrèng, yâ, torè. Tako' sampè', anu, sampè' ngembang. Èngghi, ta' langkong. Nèka, Ustaz, bâdâ pertanyaan dari sebagian kami. Ada, heeh. Nah, ini, hukum mayit lewat bawahnya keranda dalam kurung biasanya nyonok-nyonok kassa. Èngghi. Kadhi napa nèka hukum? Nèka pernah è Bahtsul Masail lagi, è Bahtsul Masail PWNU neng Sidogiri, kennengnganna è Sidogiri bâkto ka'dinto. Nèka mauquf. Pertanyaan nèka mauquf. Bahtsul Masail tingkat PWNU sè bâdâ è Sidogiri taon sanapa ghi, kaulâ ghi' kelas 2 aliyah. Nèka bâdâ pertanyaan nèka, persis nèka. Nèka hasil Bahtsul Masail, jâwâbbhâ mauquf. Padâ bi' kaulâ mangkèn nèka mauquf. Ah, sanèka. Bâdâ pertanyaan neng WA nèka. Dâ'remma hukumma jhârângkong? Pon. Kaulâ marèksanè dâ' Mas Abdu ghellâ'. Ano, nyo'on pakè pesan suara. Dâ'remma hukumma jhârângkong? Dhâbuna Mas Abdu, beliau toman maos kètab Abi Jamroh. Cèk dhibi' dhâggi', kaulâ ghi' lo' ngecèk. Nèka dhâbuna Mas Abdu. Beliau toman maos kètab Abi Jamroh neng fadilana sorat Yasin. Bâdâ orèng sèdhâ, orèng sè sèdhâ ka'dinto ahli maos sorat Yasin. Karna ahli maos sorat Yasin, bâkto sèdhâ ka'dinto, bâdâ orèng nèka orèng palèman kabbhi, bâdâ orèng kalowarghâna sè lo' palèman. Ghi' bâdâ è pasarèyan. Ternyata, begitu orèng ka'dinto bâdâ è pasarèyan, bâdâ, anu, bâdâ tokaran è kobhurân ka'dinto. Arèng-cerrèng sampè' kalowar aropa patè' bân celleng. Ètanyaè bi' orèng, "Dhu, bân sapa bân jiyâ?" "Engko' amal jhubâ'ân mayyit." Patè' celleng nèka ajâwâb, "Engko' amal jhubâ'ân mayyit." "Ma' bisa kalowar bân?" "Engko' noro'a mayyit ètokolè bi' amal bhâghussa mayyit. Dhâddhi engko' jâ kalowar." Nah, nèka sè dhâddhi jhârângkong nèka amal jhubâ'ân mayyit. Dhâbuna Mas Abdu saka'dinto. Pas Mas Abdu acarèta, bâdâ embana beliau dâri tèmorra Sidogiri, bâdâ dhisa nyamana Dhisa Tampung. Orèngnga saktè. Toman mèghâ' jhârângkong. Jhârângkong nèka èpèghâ' bi' kèyaè ka'dinto. "Bâ'ân sapa bâ'ân?" "Engko' amal jhubâ'ân mayyit, èosèr dâri kobhurân." Saka'dinto. Dhâddhi, mon bâdâ orèng matè nèka dhâddhi jhârângkong, nah, Nèka kemungkinan orèng ka'dinto bânnè orèng sè dhâddhi rengkong, bânnè. Amal jhubâ'ân sè kalowar panyaropaè orèng ka'dinto, berarti sè sèdhâ ka'dinto orèng sè saè. Karna amal saèna ngusir amal jhubâ'ân. Nèka bisa ècèk dhâggi', nèka carètana Mas Abduh neng kitab Abi Jamroh. Nah, neng bab fadilana sorat Yasin. Kèng jhâ' mafhum mukhalafah, ghi? Jhâ' mafhum mukhalafah. Oh, berarti tang bapa' kan ta' dhâddhi jhârângkong. Berarti tang bapa' rowa amal jhubâ'ân noro' berarti. Bânnè sanèka maksoddhâ. Bânnè jhâ' mafhum mukhalafah, jhâ'. Paham maksoddhâ? Berarti mon orèng ta' dhâddhi jhârângkong, berarti ta' andi' amal jhubâ' sanèka. Bi' Mas Abduh ècarèta'aghi. Apa buktèna jhâ' jiyâ amal jhubâ'? Buktèna adâ' cèna dhâddhi jhârângkong. Nah, iya kan? Nah, mon cèna kan bâdâ cèna dhâddhi jhârângkong. Tadâ' cèna dhâddhi jhârângkong. Kenapa? Karena jhubâ' kabbhi jiyâ, saghito. Bâdâ kobhurrâ cèna nakoè, adâ' kan? Bahkan kobhurrâ cèna èkennèng èghâbây ano. Ghâbây car-macaran neng Sorbhâjâ, jhâ'. Lo' serem sakalè. Saghito. Nèka jhâ' mafhum mukhalafah ghi carèta nèka. Berarti tang tatangghâ jiyâ kan ta' dhâddhi jhârângkong, berarti jhubâ' kabbhi, bânnè sanèka maksoddhâ, saghito. Nah, nèka carètana Mas Abduh nga' nèka ghulâ. Nah, dhâddhi nèka neng kitab Abi Jamroh saka'dinto. Nèka dâ' ghulâ èjâwâb lèbât voice note ghellâ' bi' Mas Abduh. Sebelum dâ' kèto ghulâ atanya dâ' Mas Abduh. Terros sè nomor 2 masalah apa, yâ? Nah. Sering terjadi ketika mau mengangkat, mengkafani mayit, si mayit itu di tangannya dikasih segenggam nasi. Apakah itu boleh? Bâdâ nga' dhiyâ, yâ? Bâdâ. Yâ, lo' ponapa? Jhâ' nèka adat nèka. Mon ghulâ ghi, mon ghulâ. Adat istiadat selama tidak bertentangan dengan syariat, empon la dhingghâl jhâ' ro-aro. Sabâb ro-aro empèyan dhâddhi sala dhâggi'. Saghito. Adat istiadat selama tidak bertentangan dengan syariat, maka ta' osa ero-aro. Mon ero-aro tako' kalèro. Saghito. Termasuk ghellâ' nyono' dâ' bâbâna keranda, jhâ'. Karo mauquf, hasil Bahtsul Masail, empon la jhâ' ro-aro, saghito. Sè penting lo' andi' i'tiqad sè sala. Mon i'tiqadda kalèro, baru nèka èobâ saghito. Paham, ghi? Sè parlo adat, sè parlo èobâ nèka polè. Mon bâdâ mayyit ghândhi' èpaancor, yâ. Neng lan-jhâlân kan bâdâ, kan? Ghândhi' nyar-anyar la èpaancor neng partellon, yâ. Ah, lho, aro adat istiadat sè kalèro jiyâ. Karna mowang bhârâng mubazir jiyâ. Mon ghândhi' jhubâ', lo' ponapa, ghândhi' la bâsa, paancor lo' ponapa. Mon ghândhi' anyar èpaancor, nèka nyamana wang-mowang bhârâng sè mubazir. Saghito mon nèka parlo èobâ sè ka'dinto. Manabi nasè' ka'dinto, sè lastarèn ka'dinto èpakamma? Èpendem, èpanoro' dâ' mayyit. Anu, mon nasè' saperghem pola ta' sampè' mubazir. Karna bâdâ napa? Napa? Mon nasè' saperghem pola ta' sampè' mubazir. Mon satalam pola mubazir sè ka'dinto. Kèng kaulâ lo' bisa ajâwâb ghânèka ghi. Kèng kaulâ kèng pola lho, pola sè ka'dinto. Ah, mon sampè' èpendem, napa ghi? Enten ta' sampè' mubazir ngara mon sakonè'. Saghito. Kaulâ lo' bisa ajâwâb nèka. Kaulâ lo' bisa ajâwâb. Ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cèkèr napa? Ka'dinto mator, umpama bâdâ mayyit kalerressan ngangghuy ghi' pasangan, ghi. Ponapa harus ècabut, kadhi ponapa? Ghi' pasangan ka'dinto, manabi ècabut bisa merusak kehormatannya mayyit, ta' osa ècabut. Lo' ponapa, lo' osa cabut. Manabi ècabut ta' merusak kehormatannya mayyit, ècabut kèngèng. Ta' ècabut lo' ponapa, sè ka'dinto. Ajhâ' nèka, ghi' emmas ta' ponapa. Mon ghi' pasangan mangkèn kan adâ' sè emmas, kan? Adâ' mon mangkèn, lambâ' emmas karowa, tadâ' mangkèn ghi' emmas. Èman larang emmassa. Enten lo' ponapa, ècabut kèngèng, lo' ècabut kèngèng. Tapè mon sampè' merusak kehormatannya mayyit, ta' ollè ècabut, saghito. Nèka pertanyaan ghellâ', tèkèr. Tèkèr ka'dinto lo' osa èpanoro'. Sabâ' bhâi dâ' kobhurân, ghâbây laman mon bâdâ orèng nyelasè, lo' ponapa, saghito, ghi. Sè saè, tèkèr ka'dinto lo' osa èpanoro', èsabâ' è kobhurân, bisa ghâbây lama mon bâdâ orèng nyelasè, saghito. Bâdâ polè ngèrèng? Sè nomer dua kènto masalah mayit sè kalerressan ampo asoso' kènto. Karena kadhâng mayit asoso' emmas, otabâ pèra'. Èngghi, lo' ponapa. Lo' ponapa. Dhâddhi soso' nèka lo' osa èbuwâng. Soso' emmas nèka onèng biyân règhâna? 2.000 rupiah. Soso' emmas. Èngghi 50 sè masang rowa. Sè masang. Aslina, karna kaulâ andi' alè' èpar tokang masang soso', dhâddhi onèng kaulâ règhâna. Èngghi sè masang to 50.000, ongkossa orèngnga sanèka. Oh, karna rèya soso' enten, règhâna 200. Oh, èngghi. Monyèna enten, arghâna ta' sampè' 5.000 ka' rowa. Saghito. Dhâddhi, enten lo' ponapa, soso' lo' osa èbuwâng. Karna lèka' bhârâng rèmè' èssona. Mon larang karo kèng ongkossa sè masang sè larang, saghito. Padâ bi' ano, kaulâ, ghuru kaulâ, almaghfurlah Kè Zainal. Ka'dinto pernah carèta, santrè Sidogiri, alumni Sidogiri, parèksanè dâ' Pak Guru. "Pak Guru, kaulâ nèka tokang masang ghighi palsu. Bi' kaulâ ètarèk bân per ghighi nèka dhiman-dhiman dhimèn 75.000, Pak Guru. Dâremma hokom, Pak Guru?" "Ajhâ laranga. Kaulâ nè sappak mellèna 6.000, èssè selusin. Berarti per biji 500 rupiah." "Majhâ laranga bân ngèrè jâ. Mon èpamodâ, Pak Guru, èangghep palsu. Dhâddhi mon èpalarang, èangghuy asli." Sèttong. Nah, padâ bi' soso' nèka. Dhâddhi nga' nèka. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Napa polè? Sobung èngghi? Napa? Ngèrèng. Èngghi. Èngghi. Èngghi, sanèka lho. Mayyit mon matè è Jakarta, maka fardu kifayah bagi penduduk setempat untuk mandi mayyit. Fardu kifayah. Mandi mayyit nèka hukumma fardu kifayah. Sè andi' kafarduwan, bânnè kalowargana bânnè, penduduk setempat. Dhâddhi manabi penduduk setempat nèka lo' mandi'i mayyit ka'dinto, pas mayyit nèka èpamolè dâ' Madhurâ, maka penduduk setempat nèka lo' alaksana'aghi kafardu kifayahannya. Sanèka ma' bisa hukum dhâddhi haram, sanèka. Oh, èngghi bânnè urusan KK è Jakarta, bânnè. Dhâddhi mayyit nèka lo' noro' KK, bhunten. Tapè mayyit nèka noro' matè è gimma, sanèka lho. Dhâddhi walaupun kaulâ bânnè KK è Ginto, KK Modung, pas kaulâ matè è Ginto, maka wajibna panjhennengngan kaangghuy mandi'i kaulâ, sanèka. Ta' noro' KK nèka. Saghito. Paham, èngghi? Èngghi, èngghi. Nèka anu hukumma. Dhâddhi sampè' samangkèn nèka anu, terjadi si, napa? Èngghi bânnya' kejadian lo' èpandi'i. Nah, èstona wajib èpandi'i karena fardu kifayana penduduk Jakarta kaangghuy mandi'i. Kecuali mon bi' kalowargana lo' èbâghi, "La, la, jhâ' pandi, pandi Madhurâ bhâi." Yâ ta' dhusa kaulâ, kan salana kalowargana ta' maghi, sanèka lho. Kalowargana sè dhusa, kaulâ ta' dhusa, saghito. Lah, bhender, sala tono adi teran, sè mandi saghito. Ngèrèng, bâdâ polè, ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator patanya. Masalah mungkos mayyit binè', ghi. Kaulâ serrèng mangghi kalambhina nèka èmonduttaghi dâri rokona. Sementara roko nèka bâdâ bordil warna mera, warna biru. Kèngèng napa bhunten? Ta' ponapa. Dhâddhi, sunnat kafan ka'dinto abârna potè. Sunnat. Ompamana abârna celleng, ta' ponapa. Sènto. Sunnat bânnè ghun kafan, ghi. Mukena ka'dinto adâ' bordilna. Tapè mangkèn kan mukena bâdâ bordilna kabbhi. Hukumma dâ'emma? Ta' sunnat, hukumma makruh. Tapè ta' termasuk pertanyaan ibu ghellâ', bâdâ kafan ka'dinto èkala'aghi dâri roko bânnya' bordilna. Ta' ponapa. Tapè hukumma makruh. Saghito. Èngghi. Mator sakalangkong. Èngghi, langkong. Saè pertanyaanna. Dhâddhi intina, Sunnat kafan ka'dinto bârna potè. Mon kafan bârna celleng, ta' ponapa. Kèng jhâ' kalako. Tako' dhâddhi fitnah, paham maksodda ghi? Nah, jhâ' kalako walaupun ollè, mon adat ta' biyasa, jhâ' kalako. Tako' dhâddhi fitnah. Sabâb neng masyarakat ka'dinto, hukum adat nèka kadhâng lebbi kowat daripada hukum syariat. Conto, mon bâdâ tatangghâna panjhennengngan ta' asolat, bâdâ orèng ro-ngarona bhunten? Adâ', tapè mon bâdâ tatangghâna panjhennengngan lo' tomantar tahlil, èro-arona bhunten? Èro-aro. Padahal kan, paham ghi? Dhâddhi, neng masyarakat nèka, hukum adat kadhâng lebbi kowat daripada hukum syariat. Nah, dhâddhi ghellâ' kassa', mon lakar bhârâng walaupun bi' syariat ollè, tapè tidak terbiasa èkalako orèng ka'dinto, jhâ' kalako. Tako' dhâddhi fitnah, paham ghi? Pon, napa polè? Ngèrèng. Èngghi. Èngghi. Manabi lu-bellu ghellâ', kan èbâca'aghi surat Al-Qadar ghi, pèttong kalè ghi. Manabi èbâca'aghi dâ' beddhi ka'dinto ponapa? Ah, kaulâ lo' onèng nèka. Ah, karna sè kaulâ bâca lu-bellu, dâ' tana. Pola mon beddhi padâ nèka. Ah, èngghi, èngghâllaghi beddhi pas ètaburraghi, èngghi. Manabi sè kaulâ maca dâ' tana. Mon beddhi pola padâ sakènto. Kèng kaulâ lo' bisa ajâwâb nèka. Sè nomer duwâ', dâ' remma hokomma batu nisan nèka bâdâ lafat Allah, lafat Muhammad. Èsto ta' ponapa? Sè ta' ollè ka'dinto, manabi kafan bâdâ lafat Allah, lafat Muhammad. Anapa ma' ta' ollè? Sabâb è dâlem tana mayyit ka'dinto ancor. Manabi ancor, maka najis. Maka kafan ka'dinto alebbur bi' bhârâng najis. Maka alebbur bi' bhârâng najis ka'dinto pas haram. La manabi maèsan bâdâ lafat Allah kan bhunten. Ta' èkalèngkaè, lo' anu kan bâdâ è attas kan. Maksudnya tetep muhtarom, sè nèka. Lo' masalah. Kecuali mon maèsan ka'dinto sè datar padâ bi' tana kassa', maka nèka bisa haram karna bisa èkalèngkaè sè ka'dinto. Ngèrèng, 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 napa polè? Ghi. Ghi. Erroh abâli dâ' jasad. Manabi pemahaman dhân kaulâ, ketika mayyit nèka bâdâ è kobhur, kan odi' polè, kan? Nèka erroh èpabâli dâ' jasad. Kalabân buktè napa? Ketika orèng nèka olo' salam, maka erroh ka'dinto mayyit nèka mèreng dâ' salamma kaulâ bi' panjhennengngan, bân mayyit ka'dinto ajâwâb dâ' salam ka'dinto. Mangkana kaulâ sampè' samangkèn mon tengnga malem lèbât è kobhurân, jhârâng olo' salam kaulâ. Èngghi, jujur, jujur. Karna kaulâ abâyang mayyit nèka ajâwâb. "Assalamualaikum ya ahlad diyar." Ah, jâwâb, "Waalaikumsalam." Oh, kaulâ pas, mon malem kaulâ, mon kadhibi', mon bâdâ bhâreng, ghi' kaulâ ghi' olo' salam. Mon tadâ' bhârengnga, nèka kaulâ ampo ta' olo' salam. Kèng mon dâteng bhâkalan, enten olo' salam kaulâ, karna kaulâ enga' dâ' dhâbuna Mas Abdu. Mas Abdu ka'dinto èajhâri abâna Kè Kholili, manabi bâdâ kobhurân, ambu olo' salam pas maos Fatihah. Dhâbuna Kè Kholili, "Ajâ, Cong, èkabâris soghi, èkabâris lajâng omor." Ma' dâ' iyâ, sabâb orèng juwa sè matè juwa adu'aaghi ka bâ'ân, "Dhu, mandhâr orèng lajâng omor malè bisa adu'aaghi engko' polè." Saghânto. Ah, kaulâ enga' dâ' dhâbuwân ka'dinto, bâdâ kobhurân kaulâ olo' salam. Kèng mon tengnga malem, ampo enten kaulâ. Ampo kèr-pèkkèran. Karna bayangan kaulâ ajâwâb kassa', "Waalaikumsalam." Pon, ngèrèng, ngèrèng. Apa polè? Allah. Ka'dinto. Ngèrèng. Beberapa hari yang lalu nèka viral è TikTok, bâdâ kurir, bânnè kurir, ambulan ka'dinto ngaterraghi mayyit bekas kecelakaan neng Kencirana nèka, ngaterraghi neng daerah Kobanyar kebetulan. La dhâbuna tokang supir ambulan panèka ampon du kalè ngèrèm dâ' ambulan dâ' jenazah dâ' area Kobanyar nèka. Bâlina ambulan lastarè ngaterraghi mayyit, è dâlem ambulan nèka èparèngè pètè' sareng bherrâs dâ' nè. Ghi' lo' onèng jhughân niyatta ponapa, tapè kadhi ponapa hokomma? Mon ghi' parèng pètè', napa lè parèng embi' lo' ponapa? Aduh, padâ bi' anu ghi. Santrè, santrè nèka carèta ghulâ. Santrè nèka biyasana mon boyong, ghi. Pas bâdâ orèng nyambi ayam jago, ghi. Enjâ' rèya adat kona, jâ. Obâ arapa satèya? Obâ embe', deh. Enten lo' ponapa. Mon aberri' pètè, aberri' bherrâs, kana aberri' dâ' sopirra ambulan, asadhâka lo' ponapa. Mon lo' embe' nèka lo' ponapa. Yâ, ghâjâ' nèka, ghâjâ'. Enten lo' ponapa. Ngèrèng napa polè, napa polè? Yâ, non, Kiai. Mator patanya ka'dinto. Ngèrèng. Untuk korban mutilasi, lastarè èpandi pas èpangghi sokon saompamana. Ano, sokon nèka èsolatè jhughân. Solat sokon nèka èpandi'i, èkafanè, èsolatè, pas èbhendhem. Dhâddhi, korban mutilasi, panjhennengngan marè pandi'i, ghi. Marè pandi'i, marè nyolatè, marè ngafanè, pas èbhendhem, kan? Bit-abit ollè sabulân, sokona ètemmo. Maka soko ka'dinto èpandi'i jhughân, èkafanè, èsolatè, pas èbhendhem jhughân. Sakènto. Termasuk koko, ano, ghârighi' sèttong, nèka èkafanè, èsolatè, èbhendhem. Mon obu', bhunten. Sakènto. Sè kedua ka'dinto, Kiai. Salastarè pandi masakè' nèka kalowarga ampo mangmang, pas èpandi polè adâ' ghi. Lo' ponapa? Nèka kan li tahakkukil ano. Lo' ponapa nèka? Orèng èpandi, èpandi polè, lo' ponapa? Enten. Karena kadhâng è masakè' nèka kan, ano, perawat nèka lo' onèng dâ' hukum kadhâng sakènto. Mandi'i dhân-bâdân. Ompamana kalowarga terro mandina polè, lo' ponapa? Sakènto. Jhâ' larang, mon èlarang kalèro sampèyan dhâggi'. Ah, sakènto. Enten lo' ponapa, lo' ponapa. Mon è rumah sakit nèka mandi padâ bi' mandi ano, padâ bi' mandi ajâm, onèng biyân. Èsemprot bi' anona, anu jâ lho. Anona mobil, yo. Rrrr, ini. Nah, enga' karowa mon mandi rumah sakit, sakènto. Pon, ngèrèng, napa polè? Sobung. Manabi suatu daerah kemarau panjang ka'dinto, ghi. Terus cara memandikannya, gitu. Mandi nèka anu, ghi. Ta' bhuto aèng bânnya', ghi. Bâdâ aèng, ten? Mon bâdâ aèng, tettep pandi aèng. Èngghi, mandi nèka palèng aèng sè tèmbhâ cokop. Ta' bhuto aèng bânnya', ta' bhuto aèng èttong, enten. Aèng sè tèmbhâ cokop. Kan sè pentèng sarta mandi ka'dinto ngarata'aghi aèng dâ' sadhâjâna bhâdhân. Dâ'emma carana? Ngala'aghi semprotta mano', semprot mayyit nèka. Ser, ser, ser. Nèka cokop sè tèmbhâ nèka. Kan ngarata'aghi aèng dâ' sadhâjâna bhâdhân. Paham, èngghi? Èngghi. Nah, kecuali mon lakar adâ' aèng sakalè, baru terakhir tayammumi saka'dinto. Atos kalangkong, èngghi. Èngghi. Dhâddhi, mandi nèka jhâ' abâjâng aèng bânnya' jhâ'. Sè pentèng aèng aghili. Mon terro hemat ngangghuy semprotta mano' sakènto. Ngèrèng, napa polè? Ngèrèng. Iya. Pon, nèka bâdâ pertanyaan. Mon bâdâ orèng sèdhâ, kan bâdâ orèng takziah nyambi bherrâs, ghi. Bherrâs ka'dinto tirkatul mayyit napa bânnè? Sanèka pertanyaan, ghi. Bherrâs nèka bânnè tirkatul mayyit. Ghâdhuna pasèra? Ghâdhuna tuan rumah. Manabi kaulâ sè, misalla kaulâ kasèdhâ'ân kaulâ, orèng ka atakziah, aberri' bherrâs dâ' dân kaulâ, maka bherrâs nèka dhin kaulâ. Ompamana ahli waris bânnya', ahli waris lo' noro' andi', karna bherrâs ka'dinto bânnè tirkatul mayyit ka'dinto. Paham, èngghi? Termasuk Jasa Raharja. Jasa Raharja jhuwa ka'rowa bânnè tirkatul mayyit. Ka'rowa ghâdhuna keluarga. Dhâddhi ta' èwaris kassa' saka'dinto. Jasa mon orèng tabra'an kan ollè santunan. Ka'rowa bânnè tirkatul mayyit. Dhâddhi ta' noro' warisan. Tapè ghâdhuna keluarga. Sè partanya'an polè, mon bâdâ mayyit sèdhâ ta' asolat, adhingghâllaghi solat bâkto songkan, dâmma cara ngodo'è? Bâdâ duwâ' nèka. Bâdâ majâr emmut, bâdâ èkodo'è. Sè palèng ghâmpang èkodo'è. Dâmma cara ngodo'è? Panjhennengngan dâteng dâ' Kè Muhammad Akrom, dâ' Pondhuk Miftahut Tholibin, nyabis, "Kèyaè, orèng seppo dân kaulâ bâkto para' sèdhâ'â nèka salama songkan ta' asolat sataon misalnya. Kaulâ nyo'ona tolong dâ' santrè kaangghuy ngodo'i. Nyabis sampèyan dâ' Kè Akrom. Sajuta, 2 juta, nah, cokop. Tapè mon majâr emmut, sasolatan nèka sammut. Sammut nèka 7 on. 7 on nèka mon sehari semalam, 7 kalè 5. Dhâddhi bârâmpa? 3 kilo setengah, ghi. 3 kilo setengah. Mon 10 arè, 35 kilo. Mon sabulân, nèka bisa saton, bisa atonan bânnya' nèka. Ah, tapè mon empèyan sè nyolatè santrè, santrè 365. Solat dhuhur sakalèyan. Ayo, solat dhuhur. Niat kaulâ asolat dhuhur kaangghuy ngodo'è solatta fulan bin fulan. Allahu Akbar. Santrè 365. Satu kali solat bisa ngodo'è sataon. Nah, saratta santrè. Mon kadhibi', atrawè nèka. Sagitu. Ah, mon santrè bisa. Serrèng kaulâ. Na'-kana' santrè biyasana èpèntaè tolong nga' nèka. Dhâddhi, orèng nèka entar dâ' dân kaulâ, nyabis, mènta tolong, na'-kana' santrè nèka, la berri' bungkosan, la bhunga na'-kana' santrè. Sagitu. Oke. Ngèrèng, napa polè? Pon, cokop. Napa nama ngèrèng? Oke. Oke. Mubah, mubah, mubah. Bânnè israf, tapè ollè, tapè tidak afdol. Bânnè israf. Bânnè israf. Ollè, tapè tidak afdol. Nah, dhâddhi lèma lapis ghellâ' kan, orèng lakè' kan. Sè afdol tello lapis. Mon èpadhâddhi lèma lapis dâ' remma, ollè, tapè tidak afdol. Saka'dinto. Kan alasanna napa? Karena Kanjeng Nabi èkafanè tello lapis. Saka'dinto. Èghi itba' dâ' Kanjeng Nabi, saka'dinto. Ghi. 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 Dâ' remma hokomma maca Qur'an sabellum mayyit èsoccè? Hokomma kèngèng. Sè ta' kèngèng ka'dinto nyoladhi. Nah, kaulâ lastarè, anu, lastarè marèksanè ka'dinto, dâ' Mas Abdu ka'dinto. Masalah abit pon sè marèksanè. Dâ' remma hokomma? Dhâbuna beliau, "Enjâ' ta' pa-rapa. Mon kèng maca Qur'an ta' pa-rapa." Sè ta' ollè jhuwa nyolatè mayyit sabellum èsoccè'è. Karena solat ka'dinto lakar bâdâ aturan dan syarat yang khusus. Mon maos kalimat thayyibah, nèka ta' ponapa. Ta' kodhu adhânte' mayyit soccè, saka'dinto. Ghi. Ètalyin, ghi. Ghi. Oh, ta' ollè. Mon mayyit nèka ghârrâ ta' ollè èpènthang, tako' potong. Ghi. Oh, mon bisa èoro aèng anga', èyatorè. Tapè mon ta' bisa, jhâ' paksa. Dhâddhi, conto ghi, conto ghi, bâdâ mayyit sèdhâ ètemmo ju'-toju'. Karena abit sè èpangghi ta' bisa èberro', iyâ tettep kodhu èkobhur dâlem kabâdâ'ân. Lha nga' nèka ampon. Èngghi bungkos ju'-toju' nga' nèka. Ta' ollè èpaloros, hukumma haram saka'dinto. Nèka termasuk merusak kehormatannya mayyit. Paham ghi? Ghi. Ngèrèng. Cek. Ghi. Ghi, ghi. Ghi. Ghi, ghi. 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 Ah, mon bâdâ aèng, nèka sè sering terjadi, ghi. Mon kobhurân nèka nyombher, wajib hukumma mayyit èkobhur ngangghuy peddhè. Wajib. Bânnè ghun sunnat ka'dinto. Wajib. Haram hukumma ngobhur mayyit dâlem kabâdâ'ân aèng bânnya' aghili. Biyasana orèng nèka ta' peduli. Èkoras, koras, koras. Dhuliyân sabâ' mayyit, pompong ghi' ta' kalowar. Padahal kalowar jhuwa. Kèng èdhuliyaghi, nèka nyamana orèng ta' peduli. Sè pentèng marè ngobhur, parkara banjir, pecca'an sanèka. Nèka hukumma haram. Nèka wajib hukumma ngangghuy peddhè. Peddhè ka'dinto bisa ngangghuy serap sè lèbârrâ sasenti satengnga, kan bâdâ kan? Bârâ', mellè salembâr, parèng 250 ka'rowa. Ah, cokop ka'rowa. Ètajhi dimma? Bânnè mosoran posisi nèka. Mayyit kennèng, anu, aèng nèka hokomma haram. Bânnè urusan posisi bânnè. Tapè urusan mayyit tasellem ka, coba empèyan èsellemmaghi ka aèng, poron napa bhunten? Sanèka. Dhâddhi bânnè urusan posisi bânnè. Tapè urusan mayyit tasellem ka, maka manabi bâdâ kobhurân è ka'dinto, wajib hokomma èkobhur ngangghuy pettè. Kaulâ lastarè tong-bitongan, serap, ano, tripleks salembâr nèka cokop. Cokop. Peppas, peppas, pon. Peppas, peppas si mayyit ka'dinto. Tripleks salembâr nèka cokop kaangghuy ngobhur mayyit sè kobhurrâ nyombher. Nah, è daerah kaulâ bânnya' nganèka, sakèto. Ngèrèng, napa polè? Pettè napa? Èngghi, èjilid ngangghuy isolasi. Èjilid ngangghuy isolasi, èjok-pojok kassa', èngghi. Malè ta' maso' aèng. Usaha ta' maso' aèng. Otabâ pettè ka'dinto lastarè èrantep, mayyit èpamaso', pettè èbungkos plastik sè ka'dinto. Intina, kita wajib menjaga kehormatannya mayyit. Intina nga' ka'dinto. Sanèka. Ghâmpang pettè nèka. Manabi tokang sè aghâbây ta' sampè' 10 mennit marè nèka. Mon ghulâ sè aghâbây saarè la ghun marè. Nah, ghun saarè, 2 arè ta' arè marè. Sakèto. Èngghi, paham èngghi? Nah, pola sè ka'dinto ngèrèng, bâdâ, ngèrèng, ngèrèng. Ka'dinto, Kè. Sanèka, intina nèka ghi masalah lobâng mayyit, lobâng kobhurân ghi. Sè penting lobâng ka'dinto bisa notobhi dâ' bâuna mayyit. Dhâddhi, misalla mayyit nèka sè dâdâ, bisa enten notobhi dâ' bâuna mayyit? Insyaallah ampon bisa ghi. Maka mon bisa nèka ampon cokop. Sè afdhol lakar dâlem. Tapè mon karna darurat ghellâ' nèka mon sampè' sameter lebbi nèka aghili, jhâ' pas sampè' sameter lo' ponapa. Sè ka'dinto, sè penting bisa notobhi dâ' bâuna mayyit. Sabâb mayyit nèka manabi abit abâu nèka. Nah, mon nabi ta' korang dâlem bisa abâu. Sè ka'dinto. Napa polè nèka? Sè neggu' mik, napa? Ka'dinto. Ngèrèng. Ngèrèng, ngèrèng. Musholla, ghi. Èngghi, ngèrèng. Bâdâ pertanyaan masalah sholat jenazah ka'dinto. Ketika mayyit ka'dinto dâteng dâri Jakarta malem ka'dinto. La nèka bâdâ si A ka'dinto nyoladhi lem-malem. Ngghi. Cuma onjhângan dâ' masyarakat kol 8 ghu-lagghu. Ngghi. La nèka pas nyoladhi polè sè ka'dinto. Kadhi napa? Nèka sholat mayyit du kalè dâ' sèttong mayyit ka'dinto. Ngghi. Kadhi napa? Nèka toman èbâsul masè' lèghi ka'dinto. Nèka hokomma ta' sunnat, tapè ta' haram. Dhâddhi, ibarat ta' adâ' sè jelas. Kèng sè jelas nèka hokomma tidak sunnat. Tapè tidak adâ' keterangan sè ngarammaghi sè ka'dinto. Èngghi. Èngghi, sanèka maksodda. Kaulâ marè nyoladhi, kan? Ah, lagghuna pagi, kaulâ nyoladhi polè, sanèka lho. Ngimami. Ah, maka nèka lastarè bâsul masa'aghi, nèka hokomma adâ', tidak termasuk kesunnahan, tapè adâ' keterangan sè ngokomi haram, sè ka'dinto. Dhâddhi, ollè secara karena adâ' keterangan sè ngarammaghi, adâ' sè nyota, tapè mon ngoca' hokomma sunnat, ta' kèngèng, karena adâ' keterangan sunnat. Tapè tidak haram, sè ka'dinto. Èngghi? Nah, sakalangkong nèka marè bâsul masa'aghi nèka, sè ka'dinto. Ampon sè ka'dinto, malar mandhâr barokah. Sakonè' malar mandhâr manfaat barokah. Manabi bâdâ keterangan dhân kaulâ sè sala, malar mandhâr èsapora sareng Ghustè Allah. Lebbi-lebbi manabi masalah haid, ta' osa acara bânnya' nga' nèka, 20 orèng, 10 orèng, lo' ponapa. Lo' ponapa. Karena bisanèpon kaulâ, semma' kaulâ. Kaulâ modhung, è tèmorra modhung, Mornangka. Mandhâr moghâ sadhâjâ sè hadir, mandhâr moghâ kaulâ sadhâjâ lagghu' paghi' èpapolong polè è sowarghâna Allah. Ala hadina wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kaulâ ghâdhuwân kanca ghi' to. Nyamana Muhammad Zain As-Sujai. Ghi, sèdhâ ampon ghi. Kaulâ lo' sempat atakziah bâkto beliau sèdhâ dâri Jakarta. Mudah-mudahan èpajembhâr neng alam kobhur, malar mandhâr kaulâ sadhâjâ lagghu' paghi' èpaparèngnga èdhâddhiyâghin orèng sè husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Quran bin suara. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.